Imaton, nangbu kadayda lege, nasabu waruduna chalabro. Sakshisu charamdare. Nasagi zindagi, tina hairabasu. Tamoidati, yanindi ima. Ima nang chatkino, kadayda lege ima. Ay, imamda thirukiye, kadayda bu chalamdoino khangde. Kaido nungdasu aigi isa anibu aina mamittagi mapi tahalloy. Aina maram oiraga isa anibu wahalabadi ai yumse thadokduna chachakhige. Tamo masigi matangda tamona aibu warobinuko. Masa anigi matik chaba mama oiba ngamdrabadi aina yumsida leirubagi kari kanani. Makoibu nungayanba ngamdraba awapata ohalabadi aina yumsida leibagi kari kanabano tamo. Tamo aibu warobinuko. Ngasigi ahingse yamna olane. Tumthabasu yagadaba mandre. Ai TV ngatang tharaga wakalse pothaba yabra yenguke. Ima ton nangbu kadayda lege TV kaadasu lehaude, chakhumdasu lehaude, sofa kaadasu lehaude, phamungdasu lehaude. Amambasida kadaydano ima nangna leramdoisibo. Ai pabung amta haudokhige. Pabungda phajana hairaga pabungga thirudaba yade. Pabung, haugulo, amta haugulo ba. Ima tondo thiba khangdreba. Amta haugulo pabung. Ichatoy, kay haibano ne? Thiengene ahingsida kay haibano isabo? Ima tondo lehaude haiba ngasayde aina koiti thiruramne ka changjangdana lehaude haiba pabung. Ado haugulo amta thiruje haiba. Ichatoy, nang chidine pakakanuse ipawa haige taw. Namado hojiktane changambani aigi manakta. Tumba yadre, tumthaba yadre, TV yengugige ngatang aduga tumba yabra yengenane hairambane. TV yengomganine, TV kadaga yengurabo nangbo. Aiga thainaramani adudi. Aina sofa kaga chakhumge ka yenguneida TV ka doina leramani. Ikai khada. Babung, TV ka da lerambasu yaida. Asuk thenglaba ahingsida thoina mama thireisibu kaido yawo janone. Thabado pangkuidi kuidribani aigi nakta changamba. Kaido yawo jano khangde amta yengkhige. Thoi namadubu TV ka daga lehaudabro. Kariyone ahingsida lao leibram ti yengus lao. Ipajude pakhale ahingsida tumba yade khote kainaga haibnine nahangaidi tawdabnine ngasi sebu kaido jano khangdine lao leibram ti yengus banba. Hoi babung yenguse. TV se tharaga yengi haiba khangde. Koksidadi amata sangde. Pungshu baro henjilakle tawrise. Thengjilakle hayeng nongalagadi tamoga angangaigagi sanga danong thongdoini. Ai tumnaba tawrage shu thenge. Tumba themage. Haima tamo kaidorage thoiga tamoga zalipaga kaino engonda munna yengidubu kaidorage tamo. Kaino ne? Babong, ai tumurage. Pungshu thenge. Hayeng ata hawatoine. Babong ay change ko. Ay change babong. Ho chango. Tumuro. Thaba kaishu tawdeda. Nang TV yenge haibadada sum lambanida. Ado tumningdribo. Ado tumnaba tawradana. Hainongalagadi thabaki thabak ngakdani nanga tawdoido. Pungshu ayore. Tumnaba tawradana thaba. Hoi tamo, aisu sangak agena torambane. Pung ayore thengena. Hoi tamo, ai laage. Tamo su sangbiramo tamo. Aidi kibu kirure. Mapam sasuna kayo engondaga lepaga korok ulaga yengamitubo. Aisibu kayo in urasana.
pung baro ka tasilapane as kibu kida ai prapap sangorageda hujik phauba laktine se masigi ragu haiba nupaje yu thakpam dane amung leiramdoini pung jijude thengjil ebase aina ba kawise wari aruba ba sa sera lamhang chida thoida ki kawine ba aina kaido kramno khangde masi bisibo aingonda singnarakpa aingonda ayat apan ba pirakpa mi judi ibe haibi aina lena thade habase khanangi mi usitaba sarna sia ngarang na handa lakpi manasu ayi khazai daga khupang daga thardana yong aina kaido ke habado namit na yenguna khoi karino bungo rago nasai dagi aise mafam sidane kem kuina na khangba ngai se pung amada unase haraga pung ani makai taraga la isibu karino bungo hemandro sidi itema nukshibiya chawnu nanause pek amani pairure o paisadu hek yawamdraba adayila mapuna paisa piramli chatpa yaroina hekta sikhang khangjalakthana kara ningai sangdanarure aduna nitema sobinu nasaktuga tawja taramni mase paisa yaw de khangna dukan ga sangaga hane ka thaurini ne nang maibo mathong lai masade he itema nusibiya aina kawgina kawba nattiba kawba haibasidi mipung khudimagniga aina kawba nattina itema nangbo pek ani paisillubana karino isagasi yam nungaithalai bangga sagaladana itema wakhan loksingase mathang thokalai hey aning de ragu wathi nang nire aina sida kawi se yamna duba wari amagini ko nangi ni sado aingona kharakano khaba aina ngai se monna taw itema nusibi kari thabak none lamhang sida yamna luba wari ne haiduna nang aika kauthoga wari saisibo yam luba mariko hai ragu aina ngai se monnam ta taw nangi ne sagalai chubdo torkano mapam batam sadana ko namai ne arimba thazlakani aina ngai se monna taw mamang ne kai taibo sobudo adugi handa nupi atombim thidana nang madu masak khangbra khangi kaino ne adu nupi jude masaka ti fazamni aitema as saitana saki masak tu diboko leitre ai kupazam fazamni do taibo sobase nupi khan bhaine tema adusu leisabi masang matok phajakrabi ma nupi atombi na poraise marai bak phadro masi wathi sungang le namse nang ngora gira ragu ai chalora itema sobi kinu na itema nangbo soktana da dom leihe ain uba kudingi ado maramdo hairo na itema nanaw ne sengne taibiu nanaw to wangam boardine heka tokthagi kanana kai hairakpa nanaw leini gaita kanana kai do ne ge tema da hayu tema hekta hayu madugi atombi nupidane ai khajai dane khupangane tharaise ai ji kanano haibase sapsana utke ado nang mateng khara pangudana ragu temage pangtho lori kain tema nusibigibo hayu kari mateng tema hekta hayu nanaw ka tokthage aduga masanupi thoyena makleidai madu masu yamna pharoidori ai sanupi daga khuppak naga tharadana madu masu ne ai se kanano haibase khangange ato tema aina pangge mateng se karamba mateng ne hairo ne temna tawhaningi ba mawong do hekta hairo ne
ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯛꯇꯅꯦ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯩ Ibungo Rago nang itemana inaugi hidak thaknaba paisa mayam pinida mating sibu hek pangabadi ado nang soina mating se panguko ado Rago ai simade hage aina haiduriba wase nakong ani sonbadi yadeko ani hek sonbada nang ai hingre na khang 이때만 아이 까나다 주네 게임 tek 하이로 이때마가 아이가 강이시 망하래 아이 까남자 게임 하이로 이때마 아도 이때마 하이로네 이때만 나 밤이도 게임도 파레 아두디 하이 문나 타고 다이부 송부기 마사누 피토이도 마두 하나 하도 아두가 핫바도 까나나 핫바노 하이바도 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯩꯁꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁ